Näe. Tere. Tšau. Kuis su nimi on? Margus. Su gramm ogem magus võlur. Aha. Kas need on puud? On vä? Ja kas see on taevas ja linnud ka laulavad vä? Laulavad linnud. Ma usun küll, et need linnud. Mis sa arvad? Mina ka usun. Aga seal üks traktor laulab ka. Tõesti vä? Näe. Jah. Traktori laul. Kui kaua see video kestab küll? Vastad nii kaua, kui sa siia vajutad. Ja üks nupp. Aga sinna peale. Kuule. Üks moment. Ma näitan sulle. Tead, et asja.